musica dai scegli la mamma la scelta la scelta? è sempre lei chi è? lei è la più bella si chiama Giulia ah allora io lei è la più bella del mondo è l'unica che c'è oh finalmente vedi te che devi scherzare waux ecco io questo vestito sai questo vestito te lo aspetta, ti piace questo vestito? dai adesso ti faccio il secco ti piace questa mia nuova? stai sito? adesso ti faccio vedere io quello che ti piace ti do due pacchi nella testa ehi, yam, lau ai, yam, lau stella ah, no ah, no hai vinto tu? si e là è la prova del mondo per combattere